Hahú iha fulan Janeiru to'o fulan Fevereiru tinan 2023, Sentru Saúde Becora Dili la atende vasinasaun tanba ai-moruk vasina kontra COVID-19 la iha ona. Xefe Departamentu Sentru Saúde Becora, Adelina Pinto, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Sentru Saúde Becora Dili, segunda loron 20 fulan Marsu tinan ne'e. Di'ak, hahú iha tinan foun ne'e ami stok ba ai-moruk COVID-19, vasina ba COVID-19 la iha ona, jadi ami la atende. Iha duni ita-nia be komunidade barak mak mai fatin husu para atu booster atu nasa mas ami-nia stok ne'e la iha ona, ami hatete ami la iha, sira ba fatin. Atu fasilita komunidade sira ne'ebé presiza vasinasaun, Sentru Saúde ne'e orienta Sentru Saúde seluk. Atualmente, Sentru Saúde Becora seidauk halo pedidu ai-moruk vasina COVID-19, tanba konsentra ba programa kampaña imunizasaun. Reportajen Ana Rosária Jacinto Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.